Lamsogo tini ani vlog o. Tabuk hinkhe ang bolongo phaijak, bolong mane nok ganani no, ta nok gana o no walungo. Muya phaina hinwi. Muya bwtwi chanani muchung sukha, bathani muya hwnkhe aboni bagwi no muya kisa phaina hana hinwi phaijak ta, nok gana o no hakchaliya. Bathani muya eko yang tongo do, walung ta hwnkhe muya toto tongo, ang tabuk habwi nainai. Muya achaijak rok de tong ta, hwnkhe naijaya to balokha muya, chajaya bo balokha. Aboni bagwi no tini hinkhe chana hinwi phaina phaimani ta. Bolongo hap tongo do, walung bisingo ta. Hwnkhe iko oro kongsa tongo, obo hwnkhe lok se thangkha. Chini walung nok bai nangjak hai se wng tongo. Obo lok thangkha, obo nai nai joto bara rok. Iko oro kongsa tongo. Obono no phaina hapsinai ang kongsa. Tei ayang to tongnani je kongsa bai tong glak bwla, tei bo kongbrwi rok phano mana nango. Lok thangbaikha ta. Eko. Oro phai. Kongsa mankha. Oro tongo tho. Bara kongsa. Muya jotono mane kolok kolok thangwi khe. Bara bara hwnkhe ang nuk yang tongkha, obo bai kongnwi se mankha ang. Abono phaina hanai tabuk. Muya achaiya taklai bisi, sema rogo hwnkhe bangsugo. Taklai hwnkhe kom no. Sob chajakya aswk do taklai. Iko yango hwnkhe ban khurjak lungga o thejak ta, twi wng tongkha taklai. Bwskango watwi mang kwbang kwbang waphuru se obo twi aswk wngo. Nega twi kwran se. Muya naikhe twi sango twi wng tongo. Tei kongsa chwla malwngno naina hinwi phaio ta yang tola o. Iko kolok phano phaima tukha. Muya kwrwi boni sile teibo kolok kolok se hinkhe ba. Hinkhe oro obono no ang chasinai bwtwi lengsukha hachang pai phaimani. Bele sobo rinai. Muya bai bele sobo bwtwi chasinai tei berma bwtwi. Khe ang oro tha bwtwi bai muya bwtwi se chana hinwi uansuk tongmani do. Tei muya bazaro tha bwtwi rok masa manliya chini oro aswk muikwthwng rok. Muya phalna kwrwi kha, aboni bagwi. Belso se mansi wngkhe belso bai thikhe wngkhe tang omo belso bai no bwtwi chasinai kha. Bwtwi bwtwi tamni na bai rinai khe omo se kwthang phikojak. Rinai piyaj. Swtwi kisa rinai. Som rikha. Tabuk rinai berma rukjak. Berma bwtwi. Paisi thangkha, tabuk hinkhe songsinai. Tabuk hinkhe boksai rikha. Bwtwi tei kisa tei riwi ang oro kholobwi rinai bono, kholobwi songnai. Obo hinkhe moisteng khaina bagwi, gandri moisteng khaina bagwi ang kutung khai tongo ta tawa. Iko tukra tukra khai rikha ang oro. Murthongna bagwi ta muri khaisinai. Emni khai gandri no kwthwng bo moisteng chai mano to, hwnkhe hai phano ang hinkhe muri khaisinai khe. Iko gandri murmani khuk tongo ta moisteng khaina bagwi. Gandri moisteng rok bo thogo. Chikon chikon wngwi khuk rwkya. Yaskurok. O gandrini kosom kosom nango ta. Twi, twi khukmani. Eko ani moisteng, gandri moisteng khaibaikha. Khe tiyang thangkha. Piyaj rijak iri ba, hwnkhe ang le hul bwla sorogo, hwnkhe aboni bagwi ni mane kisi hai thangkha ta moisteng, lota toi wngwi. Tongthaske kutuk tongkha eko. Belai no thoknai tini ni ani mui. Eko ani munkha, belso rok kaisa kusa kepek se thangmai se o. Ang oro banta riwi chanai hin tongmani do, hwnkhe banta riliya, risum se ri risi o, risum bai phano thogo. Hwnkhe ani mui tabuk ang kari si risinai, mui to. Phungni mairok chabaiya konai. Tabuk hwnkhe dogan thang tongo do, pujani khe jamila dogan ta. Eko, yango. Ani logi. Logi nang sumo, phaiphuru bo bono twi phai, tolong thangphuru ba, ama bwsano tolong ma thango ta. Khawi ma chari o. Lama o khai kwlang khe, tisa di borok nogo kiphuru sewi, tei sarigo. Hwnkhe ang keha twi phai ta. Tabuk khe ang doganni phai tugui musi paijak do, hwnkhe kaisa jaga thang tongo norokno phunuknai. Tabuk ang peret rokno phunukgano do, bwswk peret, bwswk peret, boni bagwi muktwi kaham khe manliya, mo khe kaisa borok achai phano achai mani muktwi se kaham khe manliya. Iko jaga bisingo peret ya do, kaham khe phunukna. Iko. Ang norokno waisa phuru ma swnwi waka dari phuru phunukya da, bohrok hanang twi yang twi gabi hinwi. Iko o chini nokni wak bwsa, chini nokni o genda bwtharmani bojor hinwi. Iko bono bai rikha ta. Bamani balok kha do sapta kaisa rok se laikha mane 10-11 din rok se kakhana ta. Iko wak salang ani tajang tongwi kha. Sitra wngkha nok thaising se mano suklai rima nukmani phunsa se. Sitra wngkha. Bwswk bo peret, bwswk bo peret, moro horo muktwi kaham khe manya. Jani punglaikha hwnkhe bwswk bo punglai, bisi rukhok si rukhok lai sida. Phuru phuru khe mwkhwrwi thwilai tonglaikha hinwi se naima naitwi bwchaui rogo. Yang khe tamo punglai thokna hwnkhe tamo saglai. O kaisa no kaisa jaga o se borok ekdom mane seklai tonglaio hwnkhe bai je masa yang khe pungkha. Hwnkhe oro peret bo tongo. Abo joto wak bwsa naikhe do, naikhe achaijak oro hwnkhe bwrwi soita chwla maktham barai oro. O wak bwsa o chwngbo masa mana kwlaio. Chwng tangwi mana kwlai hinkhe chini genda ni bwchwlwi se obo do. Amoni bagwi tamo bodla bodli hai se wngsio. O wak je buma tabuk bajak, o banai buma ta abo hinkhe chwng borokno bwchwlwi ni rohormani. Tabuk hinkhe chini chwngno ma risinai khe borok chini genda. Aphuru hinkhe bongni genda, tabuk hinkhe chini genda ta. Dudh chalai chalai khe. Ani, omo khe saka saka se kao. Wak nok bai chini nok hinkhe gana do, masong nok khe hakchal, abo khe borok khe aram ta, hinkhe chwng khe kisa kosto wng tongo ta, kisa kisa eri ba muktwi thani. Tini khe bus punglai teliya. Buphuru khe punglai, buphuru khe punglaiya. Buma bojak twi wng tongkha. Iko obo bo tei masa. Obo mokhe phano banai tei bisile balok glak kha. Ekdom kisa kisa moni bo atwi wng nai kha. Horo 5-6 bar rok chalaina borok dudh do, hwnkhe dudh chalai brum brum aswk khe punglaiya, bisi rukhok si rukhok lai je phan tongma se. Hwnkhe sijai rok tongba ekdom muktwi kaham khe man tongma jora rogo naithok khe pungwi laio, hwnkhe kosto mane muktwi man tongma jora o sijai rikhe kosto ya diba. Tabuk hinkhe sarikni jora do, sarigo ang dibor mai chagwi dukan thangwi tabuk teisa nogo kiphil tongo ta. Sarigo hinkhe nogo kiphil tei ani punno bang twlangnai tabuk iko pun iko oro se khajak man phaio. Ang oro khai se kwlangya do, ang hinkhe buphang bedego khai kwlangmani buphang bedek phuisajak se mansio ta. Iko bo hinkhe chini school mat ekdom bazar bai nangjak, sarigo hinkhe chini parani borok rok school mat tobang berai lai tongkha tokke. A kwthang paitwmani latiya tei gunthorok tongo, kaisa kuisu latiya no kwbang. Abono chanai ta horo. Thabadiya miya khe masa manbuya, miya paina hinwi joto phuru tini khe man tongkha. Thabadiya bai a chana hinwi paitwmani do hinkhe gantri bai nogo tongo, hinkhe a kwthangno bai gantri songkhe thogwi riba. Aboni bagwi gantri bai chasinai o thabadiya no hinkhe khwna rogo phano chasinai kha. Obo khe dhoniya taklai bwsani kwtal tini no first chanai motom tongkha, hwnwi thop thoknai kwtal bwla. Hinkhe bono mosdeng phano chasinai tini. O a bai chai mankha mo a to gandri bisi chana hinkhe aro gandri rogo dhoniya rok rikhe khapiliya bwla waisa phano chap chajakya. Kubuni bai jodi a songkha hinkhe to dhoniya ri chai mankha mo hinkhe haphano mosdeng phano chasinai ta. Tabuk ang mo ano saisigrana horni mui songna bagwi. Latiya rok hinkhe mane swnamnani le uta abono tabuk swnamnani. A kwthang tongkha hinkhe mangni maktham narwk rinai. Mosdeng chadara mosdeng khe chainani. A kwthang rok onek manya. A kwthang rok ma manthokya chini bazar rogo, kubuni bazar bo thangjakya. A kwthang. Khwna rogo thwi thangmani siro. Maktham narwkkha. Makbrwi. Aswk narwknai. Mosdeng chadara ba bwswk cha aswk ginang bwle. Yang khe aswk. A swnamwi yakunwi ang bazar o se khai paikha. Yango eko gandri bo swnamwi yakunwi paijaknai, paijakno ta. Hwnkhe tabuk yango ang bazar khaima thogono mui boksa risinai. Mui boksa bai ang swrapsa bwtwi kwrwi khe kwran khe bajima hai khe song tongkha ta gandri no, mane mal lang kiri o gandri no hwnkhe ekdom kaham khe ma songo. Phungo masidang chamani khai to malma to maliya. Hwnkhe tophano moto twi bwtwi riwi songani bela, abole bwtwi riya jat. Jebono bal khe ma songo ta. Yango khe berama rukjak, berama bono ang bwtwi kwbang hai ririkha, berama bwtwi bai mui muphunsinai alada twi kutung ririya ta. Iko ang swrapsa bwtwi kwrwi songoni pore berama bwtwi kisa lui rigra kha. Twi thana bisingkhe malang kiribo, hwnkhe aboni bagwino twi kutung alada rukliya, o berama bwtwi le kutung riba, hwnkhe amo baino muphunsinai ta mui. Ang khichana mui muphunma rok ang tei phunukliya, hwnkhe mui songmani bolok bwsa jora tei tonsinai. Khwnabai khe dolong bwswk khe punglaikha. Ang oro phaiya sini hwnkhe tei bwswk pungjak ekdom double khaiwi. Ang khub bwkha mane ragwi tongnai khe do phaiya hinwi, bachaya hinwi 5 minute rok tongnai khe na khwnabai boro phaiya tongmani se. Hina hadiba pura horni 12ta baji tongo, tabuk se ekdom brum baram bwchaui mungsa swkno wngkhana, sinchirajak tei rok wngkhana hinwi bachai phaina mila dutse kwchang kwchang khe chalai tonglaio. Amtwi rokno dala bui kwlwkna muchungya tong. Masongno phone khaima, masong phone khe switch off se hinkhe ba angno ma bacha kha.